kırmızı çizgiyle gösterilen kısımda kırmızı çizgiyle gösterilen kısımda herhangi bir random bir şekilde yapılarak yapılan araştırma kısmını gösteriyor. Burada herhangi bir tekrarlamaya yer verilmemeye çalışılıyor. As you can see, folks who stayed on their medication did considerably better than people that came off if they got better on medication. İlaç tedavisinde iyi sonuç elde eden insanlarda görüyorsunuz ki ciddi oranda bir daha fazla başarı oranı görülüyor. Folks who got better on cognitive therapy basically stopped cognitive therapy and they did better still. E, Terapi olarak başlayanlar, bilimsel terapi olarak başlayanlarda ise belli bir süre sonra bıraktıktan sonra bile yine de yapılan terapinin iyiliğinin ve faydasının görüldüğü gözüküyor grafikte. And on the right-hand side of the graph, the second 12 months that we followed, everything stopped. No more pills, nothing else. And prior cognitive therapy, now over a year old, still beat prior medications. Quite a bit difference. Diğer grafiğin sağında gördüğünüz 12 haftalık kısımda ise hala yine de aynı ilaçla terapinin arasındaki farkın aynı şekilde devam ettiğini görebiliyoruz. We clearly have an enduring effect for cognitive therapy. It's as effective short-term as medications for non-psychotic patients, but it cuts risk by about half after treatment's over. Gördüğünüz üzere ilaçların güçlü bir faydası olduğunu görüyoruz bu tedavi sürecinde. Bu miktarın ise terapi yolu yapıldığında ise benzer bir sonuçla karşılaştığımızın yine farkındayız. Ama burada belli bir terapi sonrasında terapi bıraktıktan sonra bile terapinin faydasının ilaca göre daha uzun süre devam ettiğini de görebiliriz. Now I'm going to skip over a couple of slides, so bear with me for just a minute. Birkaç tane slide geçip ardından diğer slayda devam edeceğiz. The basics of cognitive therapy, a couple of key points, and I'll go over them in just a minute, but they stay pretty much the same whether your client is less complicated or more. Ee, Herhangi bir hastanın komplikeliği ve basitliği olursa olsun genelde bunun ilerleyiş süreci benzer bir şekilde ilerliyor. First is we would adhere to a cognitive theory of disorder. İlk önce hasta teorisi ele alarak ilerliyoruz. Which basically says it's not just what happens to you, it's the way you interpret what happens to you that drives your affect and your behavior. Temel olarak bu teori şöyle açıklanabilir. Bu teori sana ne olduğu ile sadece ilgilenmez. Aynı zamanda senin bu olaylara, yaşadığın olaylara yorum yapma şekline de ilgilenir. Second is the beliefs matter more than motivations. İkinci olarak da inançlar motivasyonlardan daha fazla etkilidir. If somebody who's depressed stops trying, applying for jobs, looking for dates, etc., it's not that they don't want, it's that they don't think they're going to get. Bazıları işe ya da başka herhangi bir ya da herhangi bir romantik buluşmaya çağrıldıkları zaman ya da baktıkları zaman burada istemediklerini düşünmezler. Sadece bu konuda başarılı olacaklarını düşünmezler. Third is that beliefs and behaviors can both be changed. Behaviors is easier, but beliefs can be changed as well. Üçüncü olarak da inançlar ve davranışlar zaman geçtikçe değişebilir. Özellikle davranışlar inançlara göre daha kolay bir şekilde değişebilir. Fourth is that we put a real emphasis on the here and now, stuff going on in the client's life at this point in time. Dördüncü olarak da gelen müşterilerin hayatlarında neler olup bittiğine daha çok önem gösteriliyor. Bu teorinin baz aldığınca. Now, I'm going to show you tomorrow how we fudge on that a little bit with more complicated clients. We'll still keep a focus on the here and now, but we'll relate it to childhood antecedents and the therapeutic relationship. But that's for tomorrow. Yarın daha da komplike bir şekilde göstereceğim terapiye yapılacak olan hastaların nasıl gözüktüğüyle, nasıl hayatlarının ve yaptıkları hareketlerin nasıl terapide kullanıldığıyla alakalı ama bu yarının konusu. Fifth is that we shoot for rapid symptom change. Beşinci olarak da hızlı olan semptom değişimlerine bakmalıyız. Rather than spending time getting to know the client, I'm going to jump right into the middle of trying to help them feel better from the middle of the first session on and let the relationship develop. Bir anda sonuca varmak yerine e, ilk seansın ortasından itibaren karşı tarafın daha iyi hissetmesiyle bir ilişkinin oturmasını sağlamakla geçiriyorum.
6 is I always have a preference for concrete examples. If you say I've got this general issue, say give me an example. When was it happening earlier today? Altıncı olarak da ona herhangi bir günlük hayatından örnek vermesini isterim. Mesela bugünün nasıl geçti, neler yaptığını sormak isterim. 7th is that we rely on Socratic questioning, which means if I'm curious, I ask. And I don't necessarily know where we're going to go, but I don't need to. I ask, clients tell me, and we work our way through from there. Yedinci olarak da Sokratik sorulama yöntemiyle çalışmak isterim. Buradaki amaç sorunun ne olacağını bilemem. Soruyu sorup oradan çıkacak şeylerle bir malzeme bulup oradan yürümek isterim. 8th is we have a preference for an inductive approach. We want to start from specifics, getting somebody going this afternoon, getting them out to a dinner with friends tomorrow, and then work back to the general. İlk başta özelden genele gitme yoluyla gitmek isterim. Herhangi bir işte arkadaşlarla geçirdikleri ilişkiden hayatlarındaki olan yansımasını ya da böyle ufak olaylardan genele çıkılma kısmıyla ilgilenip çözümlemeye çalışırım. And then ninth, always, although it's called cognitive therapy, the best way to help somebody change a belief is have them run a test behaviorally where things don't turn out the way they expected. They turn out better usually. PES ve iki ampirik çalışmayla gitmek gerekir. Bir tanesi davranışa dayanan, bir tanesi terapi sırasında söylenen şeylerden yapmak gerekir. Genellikle de terapi tarafından söylenen şeyler davranış olarak yapılan şeylerden daha faydalı ve daha iyi olur genelde. In essence, we encourage clients to use their own behaviors to test the accuracy of their beliefs. Testlerde genellikle insanların kendi düşünceleriyle buradaki yaptığı davranışların doğruluğunu çözümlemeye çalışırız. Doğruluk oranını bulmaya çalışırız. Gotcha. Let me stop here for just a moment. Any thoughts, questions, issues you want to raise? Please feel free to be as interactive as you like. Şu anda bir bekleme kısmındayız. Herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz, anlamadığınız bir kısım varsa lütfen sormakta çekinmeyin. Okay, I'll go ahead and proceed. But please, at any point, if there's something you want to ask about, raise, question, don't hesitate. Şu anda devam edeceğim soru olmadığına göre ama herhangi bir yerde sorunuz, anlamadığınız bir yer olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Hemen ya elinizi kaldırın ya da herhangi bir ses verin ki sorunuzu sorma şansı bulun. You can talk about the essence of cognitive therapy, which is really a cognitive behavioral therapy, with two things. There's a hockey play. Oh, let me stop for a moment so you can translate. Davranışsal terapinin iki tane önemli başlığı var burada. Wayne Gretzky is one of the great hockey players, Canadian, and he had a saying, which is you miss 100% of the shots you don't take. Önemli bir hokey oyuncusu olan skandal olan Wayne Grace'in önemli bir sözü var. Kaçırmadığın her atmadığın herhangi bir atışı kaçırmamışsındır. And what that means is you can't guarantee you're going to get what you want in life, but if you don't try, you won't get. Hayatta yaptığın herhangi bir şeyin garantisi olmaz ama eğer o şeyi denemezsen o şeyi yapamayacağın garantisi olmuş olur aslında. That's the essence of behavioral activation, which is a big part of cognitive therapy. Bu davranışsal aktivasyonun genel temelidir aslında ve bu da bilimsel davranış teorisiyle yakında olan bir ilişkisi olan bir kavramdır. Next slide. Let me go another one. Oh, yeah. Just to say, what happens in depression, it's really a crisis in confidence. And what they show, and it's in red, is a response initiation deficit. It's not that people can't do when they're depressed, it's that they don't start or they give up too soon. Depresyonda yapılan verimlilikte bir düşüş olmaz aslında. Sadece yapılmak istenen şeylerin yapılmayışından dolayı bir başarısızlık oranı artar. Yoksa onlar yapamadıkları için değil, yapmadıklarından dolayı başarısız olurlar. And there are behavioral strategies we'll talk about in a couple of minutes that you can use to help your client get over that inertia. Davranışsal stratejileri birkaç zaman sonrasında konuşulur ve buradaki yapmak istedikleri düşünceler daha çok açığa çıkar ve oradan bir strateji belirlenir. The second key aspect of cognitive therapy, and this is the cognitive side, is that nobody can make you feel inferior without your consent. Bu da ikinci kısmı aslında bilişsel psikolojinin. Bu da Roosevelt'in bir sözü. Herhangi bir seni içsel olarak sıkıntılı hissettiremez iznin olmadan.
Bu da aslında önemli bir yeri olan, bu konuda önemli bir yeri olan başka bir bakış açısı. What that essentially means is somebody can make you bleed, but they can't generate a negative affect in you unless you in part believe what they say. Bu aslında şu demek oluyor. Herhangi bir insan, dışarıdan gelen bir insan sana fiziksel olarak zarar verebilir. Ancak içinde kötü bir şeylerin oluşmasını istese dahi senin izin olmadan bu şeyi başaramaz. Now, this is Eleanor Roosevelt, whose quote, wife of Franklin Delano Roosevelt back in the 40s, would agree with everything she said except her use of the term feel in red. I'll explain that in a minute. Birkaç dakika sonra açıklayacak olan hot cognition kavramında ise burada iki tane kavram var. Eleanor Roosevelt'in tanımlamakta doğru hissettiği. Birincisi ve ikincisini görüyorsunuz. Marvelous. I don't know what it's like in Turkish. In English, the verb feel can mean one of two things. Either it's an affective experience like sad, angry, scared, or it's a loosely held belief that you think you'd have trouble defending. İngilizce'de olan bir fiil ama Türkçesinde ne olduğuna tam emin değilim. Bu fiil hissetmek anlamına gelen aslında birinci anlamı olarak hissedilen deneyim demektir. Bunun içinde mutluluk, gergin olmak, öfkeli olmak ve üzgün olmak örnek olarak gösterilebilir. İkinci olarak da savunmakta zorluk çekilen inanç yine aynı fiil olarak fiilde kullanılır. Buna da hot condition Yeah. diyoruz. Good for getting ahead to the hot cognition. Whenever I hear a client use the verb feel to describe what's essentially a belief, like I feel I'm inferior, I feel I'm inadequate, etc., I want to say, when you think you're inferior, when you think you're inadequate, how do you feel? So I want to separate out because those are always hot cognitions. Bir hasta geldiği zaman ve yaptığı işlerden bahsettiği zaman dese ki ben böyle işlerde ben herhangi bir iş yapamıyorum şu an kötü hissediyorum içimde herhangi bir zayıflık var kontrol edemediğim ben ona her seferinde nasıl hissediyorsun gerçekten de yani fiilin İngilizce'deki ikinci anlamını sormaya çalışıyorum ki buradaki bilinci ne kadar bu yönde destekleniyor. Oh, back up just one second. The other thing I'll usually do with clients is differentiate between wants versus needs. İkinci olarak yapılan şey ise müşterileri yani yapa gelen hastaları ikiye ayırmak ihtiyacı olanlar ve isteyenler olarak. The reason being, there are things we want in life, but if we really push the pressure on ourselves, it makes it hard to pursue. If we turn a want into a need, we tend to trip over our own feet trying to get what we want. İhtiyaçlarla istekler farklı şekilde sınıflandırılır. Buradaki isteklerin belli bir şekilde iç tarafından çözümlenmesiyle oluşan kısımlarda ihtiyaca yönelik farklı bir şekilde boyutlandırılabilir. You need oxygen, you need water, you need food. You don't need love. Most of us want to be loved, but you're not going to die without it. Bizim suya ihtiyacımız var, bizim yemeğe ihtiyacımız var, bizim uyumaya ihtiyacımız var. Ancak bizim sevilmeye ihtiyacımız yok. Sevilmek insanlar ister ama sevilmeyecek olman, ölecek olman anlamına gelmez. If we operate as if the affection of somebody we're interested in is essential to life itself, we trip over our own feet. We get tongue tied. We have a better shot at getting a relationship if we treat it as something we very much want, but not something we absolutely have to have. İsteklerimiz olduğu konularda ihtiyaçlarımız yerine isteklerimiz gibi davranırsak eğer bu konudaki başarımız artacaktır. İlişki olsun, başka konular olsun bu konulardaki yaklaşım açımızı istek, ihtiyaç değil olarak bakarsak eğer bu konudaki başarımız artacaktır. Doğru baktığımızdan dolayı. Marvelous. The original cognitive model is this. You have an antecedent event, you have the beliefs about that event, then you have the consequences. The consequences were feelings or behaviors. Bilimsel model bu şekilde modellenebilir. Bir olayımız var. Olayımızdan doğan bir inanç var. Bu inancın da sonuçları var. Bu sonuçlarda davranışlar ve hisler olarak ikiye ayrılabilir. That's going to stay the core of cognitive therapy, but we're going to expand it a little bit in a couple of slides. Böyle özetlenebilir ancak bu konunun ayrıntılı hali şeklini diğer slaytlarda göstereceğiz. The beliefs, basic principle is check it out. Bilincin temel prensibi kontrol ettir. And for the behaviors, if what you're doing isn't working for you, try doing other things.
Davranışlarda ise eğer bir şey yaşamıyorsa yapılan temel söz yenisinde nedir? Yeni strateji, yeni yöntem de nedir? Let me stop here again for a moment. Any issues, questions, things that weren't clear? Herhangi ufak ufak bir ara verelim. Herhangi bir bilmediğiniz, anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey varsa şu an sormakta serbestsiniz. Okay. Uh, we typically tend to follow across a series of about 7 stages in treatment. Tedavi aşamalarında 7 tane aşamayı genelde görüyoruz. How rapidly we progress depends on how difficult the client is, how they're responding, and may vary across clients, but we follow the same sequence. Cevap verme süreleri tedaviye olan açıklıklarına göre bu hız artabilir, azalabilir. Ancak temel olarak izlediğimiz yöntem ve izlediğimiz yol haritası genelde bu şekildedir. The two clients I'm going to talk about, the less complicated client today and the more complicated tomorrow, took very different lengths of time to get into remission. İki tane hastadan bahsedeceğiz bugün ve yarın olmak üzere. Bugün bahsedeceğimiz biraz daha az komplike, biraz daha az zor bir hasta. Diğeri ise biraz daha zor, biraz daha komplike olan bir hastadan bahsedeceğiz bu kongre sürecinde. The first client, relatively uncomplicated, 20 sessions over 12 weeks, and we were talking about movies the last third of therapy. Bu konuşacağımız hasta diğerine göre biraz daha basit denilebilecek bir hasta. 20 tane session yapıyoruz 20 hafta boyunca ve son 3 session'da da zaten konuştuğumuz şeyler favori filmlerin ya da başka şeyler. The more complicated client that I'll talk about tomorrow, we were over 300 sessions over 3 years to get things under control. Diğer daha komplike olan hastada ise 300 tane session'da bulunmamız gerekti 3 yıl boyunca ve bu süreçte her seferinde komplike bir şekilde hastaya yönelerek tedaviler uygulamamız gerekti session'lar boyunca. But we essentially followed the same progression for both. With the latter client, the more complicated one, sometimes we had to cycle back and spend more time with each of the stages. Her seferinde ama iki hastada da aynı şekilde aynı aşamaları geçmemiz gerekti. Sadece bazılarının zamanları daha komplike olan da bazı aşamalar daha uzun süre sürdüyse de yine de buradaki izlediğimiz ana temel harita aynı şekilde haritalandı. First stage for me is providing a rationale. Benim için ilk aşama aslında bir akıl yolu, bir akıl merkezi belirlemektir, sağlamaktır. Second stage for me, usually starting near the end of the first session, is I want to train my client to self-monitor, keep track of their own affects and behaviors between sessions. İlk session'ın sonunda ve ikincisinin başında ise yapmak istediğim ve yaptığım şey genel olarak da kendini izlemeyi sağlamaktır. Kendini izlemek ve kendini farkında olmak konusunda eğitilmesini sağlamaktır. Third stage for me, and I usually start doing that when the person brings the self-monitoring back in, second session, is to start teaching them behavioral activation strategies. İkinci session'da gereken verimi aldığım zaman ise, bunu gördüğüm zaman ise üçüncüsünde de davranışsal aktive olma yöntemlerine, stratejilerine geçmeye çalışırım. Fourth stage for me is helping the client learn how to identify his or her own beliefs and biases. Dördüncüsünde ise kendi inançlarını ve kendi ön yargılarını tanımlamasını ve bunun farkında olmasını sağlamaya çalışmakla geçer aslında. Fifth stage for me, and I think of this as the real essence of the approach. I'm sorry. Did you Burada want to finish? ise bu aslında bu dediğim bütün aşamaların en temel kısımlarından bir tanesidir. Gotcha. In the fifth stage, I want to be teaching my client how to go about evaluating the accuracy of their beliefs. Diğer kısımda, beşinci kısımda ise ben hastalarımdan yaptıkları ve inandıkları kısımların ve davranışlarının ne kadar doğru olduğunu farkında olmalarını ve bunu değerlendirmelerini beklerim. Sixth stage is to go a little deeper into the meaning system and see if we can identify their core beliefs and underlying assumptions. Altıncısında ise daha çekirdek inançlarını görmeye çalışırız. Daha bu yüzeysel inançların altına ne olduğunu farkına varmaya çalışırız ve bazı varsayımlarının altını çizip onlar üzerine gitmeye çalışırız.
And the final stage, seventh, is relapse prevention and termination. Yedincisi ise tekrarlanmanın önlenmesi ve yok etme diye geçer aslında. Now, I've listed that last, but I start doing relapse prevention in the first session. Bunu aslında geçtim ama ilk aşamadayken de ilk session'larda ise yine bunun üstünden geçeriz bu dediğim aşamanın. And the way I do that is by talking with the client first time I meet them early in the session about, I assume you don't want to be in therapy forever. We can do this one of two ways. I can do the therapy with you, or I can teach you how to do the therapy for yourself. Bunu iki şekilde yaparım. Birincisi istersen ilk session'ın ortalarına veya sonlarına doğru istersen iki tane seçenek sunarım buradaki hastaya. Derim ki ilk seçenek istersen ben sana şu anda terapi yapabilirim. Şu anda geçmişte hiç yapılmamış olduğunu varsayarak bunu söylüyorum. İkinci olarak da ben sana kendine nasıl terapi yapılacağını öğretebilirim. Virtually every client I've ever worked with prefers the latter, which means they're agreeing to do homeworks between sessions. It's more like I'm teaching them how to be a cognitive therapist than just doing the therapy with them. Genel olarak aldığım cevap genelde ikincisine yönelik olur ve bu da şunu ifade eder. Genelde ben onlara bilişsel terapist olmayı öğretirim. Genellikle iki session arasında ödev yapmaya daha makul olurlar ve genelde ödevlerini yapıp iki session arasında çalışarak gelirler. Okay. Next slide. Diğer sayıda geçiyoruz. Within any given session, without being really rigid about it, there are a number of things I want to do. Bu bireysel session yapısında birkaç tane yapmak istediğim şey oluyor. I want a brief update and check on how their mood is. Hemen ufak bir güncelleme istiyorum. Hayatları nasıl geçmiş, nasıl oluyor ve oradaki moodunu yani hissini kontrol ederim. Nasıl, iyi mi diye. I want to find out if a bridge from the last session, anything new happened that we should be paying attention to. Geçen session'dan bir köprü oluşturmaya çalışırım. Herhangi yeni bir şey oldu mu dikkat etmemiz ve konuşmamız gereken. I want to set an agenda with the client collaboratively, just to be sure that we're using our time for the things they're most concerned about. Bir takvim oluşturmak isterim ki yaptığımız şeyler herhangi bir şeyle çatışmasın ve yaptığımız session'ların arasında belli bir boşluk olsun ki buradaki çalışmamız verimliliğe ulaşabilsin. I want to review with them whatever they agreed to do for homework at the end of the last session. Son session'da yapılan ödevin kontrolü yapılır. Nasıl yapmışlar ve yaptıklarına dair. The quickest way to get somebody to stop doing homework is not to pay attention to it early in the next session. Ödev yapmaması bir eksidir. Diğer session'da çıkılacak yapı açısından bakacak olursak. Then we talk about the various things that we put on the agenda. They also put on the agenda. Genel olarak bu kısımda yine yapıya konup ajandaya konup dediğimiz takvim kısmına konulup yine tartışılır kendi içinde. And sometimes there's homework that grows out of that discussion, sometimes not, but if there is, we'll do that. O konudan alakalı bir ödev olursa o ödev verilebilir o session arası için ya da yapılmaya da bilir. Whenever we get done with an item on the agenda, I invite the client to summarize what we just did, what they made of that, how it struck them. But I want to hear Bu what's their take on that. bu session'ın takvimi boyunca herhangi bir şey bittiği zaman da ben o sırada o bitiminden dolayı e, buradaki hastaya dönüp ne bitti, ne oldu ve yaptığımız şeyin ne olduğunu, ne konuştuğumuzun farkında olmasını ve bunun konuşulmasını isterim. And we'll do the same thing at the end of the session. Ask them to give me a capsule, an overall summary. What did we cover today? What to think about it? Anything they liked or didn't like? İlk kısımda yaptığım gibi session'ın son kısmında da bu session nasıl geçtiğini, ne yapıldığını, ne yapılmadığını, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini anlayıp buna göre bir geri dönüş sistemi oluşturmak isterim ve oluştururum. I'm going to skip a slide or two. We can get up. No, that we want the rationale. Let me go back here. This is what I think of as that first stage of therapy, providing a rationale. Bu ilk aşaması bir akıl yolu sağlama konusunda yapılan dediğimiz maddenin. I want to socialize the client to therapy, just see what they know about cognitive therapy and what they think about it. Hastayla burada sosyalleşmek isterim. Herhangi bir bilgileri var mı bilgisayar terapi konusunda? Varsa nelerdir?
I want to hear their concerns, what's gotten them depressed, what brings them into therapy. Onların bu konudaki endişesini anlamak isterim. Terapi onlara ne getirdi ve bu konudaki düşünceleri neler, endişeleri neler? I want to lay out alternative rationales. I'll tell you what that means in a minute. Alternatif akıl yolları sunmaya çalışırım. Most clients I've ever worked with who are depressed come into treatment thinking there's something very deeply wrong with them, some kind of stable trait defect. Burada bazı etiketleme kısımları oluyor insanın kafası bilinci içerisinde. Bunlar da herhangi bir konudaki onların hatasını ya da eksikliklerini düşünmelerine sebep olacak şeyler oluyor. Bu kısımlara yönelirim ilk önce. Usually in depression, it's either I'm unlovable or I'm incompetent. Burada depresyon genellikle ya sevilenler arasında ya da zıt kutuplar arasında olan ilişkilerden dolayı kaynaklanır. Score one for Freud, love or work or both. Freud'un bir alıntısı sev, çalış ya da ikisi de. What I'll try to do is see if an alternative rationale would fit as well to their life experience. Burada yapmak istediğim şey ise hayatın gerçeğine uygun başka bir alternatif akıl yoluyla gelip bunun buradaki montesini sağlamaya çalışmaktır. And the form that usually takes is not that they're somehow defective, but they've inadvertently been choosing the wrong strategies. Buradaki asıl temel olarak buradaki yapılmak istenen şey ise genel olarak modelin ve onların yanlışlığı değil. Buradaki sadece onların yürüttüğü mantık kısmının yanlışını gösterip alternatif bir akıl yolu sunup oradan gidilmesini sağlamaya çalışmaktır. For example, if they very much want relationships, but they're not in one, we'll talk about how they try to go about generating relationships and what they do once they're in one. Mesela herhangi bir ilişki istiyorlarsa, ilişki için olmak istiyorlarsa ama güncel olarak ilişki içinde değillerse burada onların niye olmadığının konuşmak yerine ilişkiyi nasıl ürettiklerini, ilişkiyi nasıl var ettiklerini konuşmaya çalışırız. Our complicated client tomorrow will give us a good example of how, without meaning to, she kept tripping over her own feet in relationships. Yarınki yarınki inceleyeceğimiz vakadaki hasta bunun için iyi bir örnek olabilir aslında. O buradaki ilişkiye nasıl oturtulur, ilişkinin içine nasıl olunur ve bu ilişki konusundaki hatasını nasıl burada eşleştiremiyor kısmına iyi bir örnek olarak gösterilebilir. Our less complicated client that we'll focus on today took the fact that he'd been out of his teaching job for 3 years as an indication there was something wrong with him when who knows, but he simply hadn't been applying for jobs. Bugün inceleyeceğimiz daha az komplike olan hastamız ise vakasının bir kısmında ise 3 yıldır herhangi bir öğretme işine başvurmamıştır. Normalde öğretmen olan bir hasta ve buradaki kısımda ise kendi bir sıkıntı olduğunu düşünmüştür. Ama ve lakin herhangi bir iş başvurusu da yapmamıştır bu süre boyunca. The other things I want to do is get a couple of examples of things that have gone wrong for them in their lives, particularly recently. Buradaki kısımda yapmak istediğimiz şey ise tamamen de buradaki hayatlarındaki yanlış giden kısımdaki akıl kısmını gösterip buna göre hareket etmelerini sağlamaktır. Alternatif akıllarla. And often they're going to fall in one of two categories, either self-fulfilling prophecy or an inverted U arousal by performance. Now, I'll give you examples in a minute. Burada iki tane ihtimali var genellikle. Bir tanesi kendi gerçeğini oluşturma ihtimali. Diğeri de diğerinde bir süre sonra açıklamaya geçeceğiz. Let me pop here. This is an example of a self-fulfilling prophecy. Bu kendi gerçekleştiren gelecek vaadinin aşamalarıdır ve grafiğidir. Works the following way. Let's say in your situation, there's a job you'd like or a person you'd like to go out with. Diyelim ki bir tane insan var senin çalıştığın yerde ve herhangi bir aynı olduğun bir ortamda ve sen bu insanla bir ilişki içerisinde olmak istiyorsun, dışarı çıkmak istiyorsun. If you have a pessimistic, negative automatic thought, like I'll never get that job or that person will never go out with me, and you allow it to influence your behavior so that you don't apply or you don't ask the person out for a date, doesn't count as evidence. Buradaki otomatik düşünce
olumsuz kafa yapısından gelen otomatik düşünce ise ben asla o işi veya o insanla dışarı çıkmayı başaramayacağım yönündedir. Ve bu da o işe başvurmamayı ve o kişi istememeyi sonuçlandırır. Ve bu da bunun bir kanıtı değildir. The less complicated client, we'll talk about in a couple of minutes, uh, didn't have the kind of teaching job he used to have. He'd been 3 years working as a handyman at a condominium complex, and he took that to mean there was something wrong with him. He was incompetent. Problem was he simply hadn't applied for the kind of jobs he wanted. Bugün konuşacağımız komplike olmayan hastamızda ise birkaç yıldır öğretmenlik işine ara vermiştir. Bunu yapamadığını düşündüğünden dolayı ama ve lakin dediğimiz gibi bu süreç içerisinde herhangi bir iş başvurusu da yapmamıştır. If you don't try behaviorally, it doesn't count. It's not evidence. Denemeden herhangi bir sürece koymadan bunu yapmamak ya da yapamamak kanıt olarak sayılmaz ve bu yüzden bu işlem sürecinde baktığımız bir şey değildir. The other thing is the Yerkes-Dotson law. I'll explain this in just a minute. Diğer konuşacağımız şey ise Yerkes-Dotson kanunu. On the horizontal axis, we have the importance of a situation or the arousal that it generates in you. Burada iki tane ilişki görüyoruz. Performans yaptığımız işe verdiğimiz önem ve işin bizi uyandırma hissi, ardından verdiğimiz performans. On the y-axis, we have how will you perform in that situation. Y eksenimizde o işe verdiğimiz performansın verimini görüyoruz. The curved line, the inverted U, is a basic principle of mammalian psychology. Grafiğin temelinde yatan psikolojik mantık, memelilerde gördüğümüz mantık. Your performance improves up to a point as the situation becomes increasingly important to you. Önem gitgide artıyor X ekseninde ve Y ekseninde. E, Önem değeri arttığı için o işin senin gözünde. But it goes too far, you start coming down the other side. Your performance deteriorates. X grafiğinde önem kısmı gittikçe arttığı zaman belli bir noktadan sonra ise performansın belli bir oranda düşmeye başlıyor. For example, if we weren't concerned about kicking a ball in the soccer net, no big deal. But most of us could kick the ball in the soccer net from the penalty spot 15 yards out if there's nobody in the stadium. Örneğin herhangi bir heyecanlı bir anda futbolda penaltı noktasına koyup topu kaleye vurmak çok büyük bir meseleyken bunu boş bir stadyumda, boş bir kaleye karşı yapmak bizim için çok daha kolay ve önemsiz gözükebilir. Put us in the World Cup with 80,000 screaming fans, and even experienced professional soccer players miss from time to time. Bazenleri çok önemli futbolcular bile bunları kaçırabiliyor. Çünkü arkasında belli bir sayıda 800 bin kişi çığlık çığlığa bağırdığından dolayı buradaki verdiği önem arttığı için performansına düşük olup o da kaçırabiliyor. Tomorrow, with the more complicated client, we'll talk about how it was so important to her to have a relationship go well that she didn't take chances, didn't ask for what she wanted. She was so far to the right that her performance in the relationship was coming down the Yerkes-Dotson curve. Yarın konuşacağımız komplike hastamızda o kadar önemliydi ki onun için aslında bir ilişki içerisinde olmak, ilişkide ne istediği, nasıl olması gerektiği kendi için düşünmediğinden dolayı buradaki önem çizgisi çok fazla arttığı için performansı düşüp başarı oranı aslında bu yüzden azalmış oldu. And if people have examples like this, what we can say is, look, there are things we can help you learn to do to push yourself back to the left, even in high arousal situations. You may not know how to do them yet, but it's not that hard to learn. And if you like, we can teach you that. Psikolojideki böyle bir güzellik aslında eğer hasta olarak diyorsanız ki ben önem verdiğim işlerde, yüksek çekim alan işlerde yüksek performans göstermek istiyorum. Bu çok zor bir şey bile değil. Hatta aslında ben size şu anda öğretebilirim. Now, before I get into the circle diagram, let me stop again and ask, any thoughts, comments, questions, issues? Bu modele girmeden önce ben yine bir kez daha durdurup herhangi bir anlaşılmayan kısım var mı diye sormak istiyorum. This is the cognitive model expanded, revised. And Dennis Greenberger and Chris Podesky came up with this back in the mid 90s. And I think it really is helpful. I'll show you why. Oh, there's a raised Bu hand.
Bu bilinçsel modelin tekrardan genişletilmiş ve daha ayrıntılı hale gelmiş hali. Bu Grimberger ve Pradeski tarafından 20. yüzyılın sonlarına doğru yapılmış bir model ve bu modeli inceleyeceğiz şu anda. Was there a question? Petrucci, someone has a raised hand. Anything we have to address? Yeah, good evening, everyone. Good evening, sir. I have one question, and I'm wondering that could you please explain the importance of willpower during this process? I'm sorry, the importance of which? Importance of willpower during this process. Willpower. Yeah, Yeah, I got- wondered that. Thank you. gotcha. May I translate to Turkish so quickly so that people can understand the Please. question? Tabii. Buradaki iradenin bu süreçteki kısmını, faydasını anlatabilir misiniz acaba? Buradaki irade bu süreçte ne kadar faydalı, ne kadar etkili oluyor? Yeah. I think willpower is a great thing, but I don't think when somebody's depressed, um, it's because they have a lack of willpower. İrade kendi içinde tabii ki de güçlü bir etken ama ben zannetmiyorum ki depresyonda olan bir insan irade gücü zayıflığından dolayı depresyona girmiştir veya bu devam etmiştir bunun yüzünden. I think depression saps motivation, and it's almost biologically determined that's going to happen. Maybe somebody like a Winston Churchill has great willpower. In the midst of depression, they don't function as well unless it's just harder. Depresyon direkt alakalı olduğu kavram motivasyondur. İraden ne kadar güçlü olursa olsun mesela Winston Churchill burada irade gücünden daha çok motivasyon kısmındaki kısımdan dolayı psikolojik determinist kısımdan dolayı depresyon görülür. If you can force yourself to act, great. But if you don't, there are strategies you can follow to make it more likely that you'll do the things that you would like to be able to do. You can essentially build your willpower back in. Zor yapacağım bazı şeyler olabilir. Zorla bazı şeyleri doğru yapıp sağlıklı durmaya çalışabilirsin ve sağlıklı durabilirsin. Ama burada yapacağım bazı kısımlar dikkat etmen gereken bazı şeyler vardır. Yes, please. Additional Thank, comment. thank you. Thanks for your explanation. Well, can willpower reinforce motivation? Is it possible? I'm sorry, can willpower, how related to motivation? Can reinforce the motivation? Is it Yes, I possible? think that's true. Hmm. Well, I would agree with you there. Okay, is related with each other. Okay. Yeah, yeah. I would just say that, again, one of the things that depressions tend to sap in virtually anybody is their willpower. So great if you can still drag it out, but that's going to be one of the hardest things to do in a depression. Thank you Um, so much for your explanation, sir. Thank you. Surely. Okay. May I translate the answer on your question Yeah. one more time to Turkish as well? Thank you. Burada irade ve motivasyon kendi arasında bir ilişki gösterir mi diye soruldu. Evet. Ama buradaki depresyon sürecinde özellikle bu bağlantıyı kurup iradenin gücüyle oluşan bir motivasyon kurması çok zordur. Özellikle bu süreci depresyonda kurmak bir hasta için ekstra zorluğu olan bir kısımdır aslında. Gotcha. This expanded model still has many of the same components. It's got the antecedent events environment. It's got the thoughts. It's got the consequences, moods, and behaviors. They added one more thing, which is physiology. Burada çok fazla yapıdan bahsedebiliyoruz bu modelle. Çok fazla element içeriyor kendi içinde. İlk önce çevreyi görüyoruz, düşünceleri görüyoruz, düşüncelere bağlı bir çevreyi görüyoruz. Ardından modumuzu yani oradaki his kısmımızı görebiliyoruz. Davranışlarımızı yani sonuçlarımızı görebiliyoruz ve en son eklenen element olarak da e, fizyolojik kısmımızı görebiliyoruz. The reason they added physiology is because a lot of people can tell you what they're feeling, males especially. Buradaki en sondaki fizik kısmının eklenmesinin ana amacı da buradaki bazı kısımlarda hislerin tam olarak yansıtılamamasıdır aslında. Ve bunun da genellikle erkek hastalar tarafından görüldüğünü görüyoruz. What they can tell you is if they're aroused physiologically, if they're tense, want to hit somebody, or if it's kind of a dump out depressive experience. Burada onların davranışlarından
depresif, üzgünler mi, mutlular mı, yoksa birini mi öldürmek, birini mi vurmak istiyorlar? Bunu onların fiziksel kısımlarından anlamak kolay oluyor. What I try to do in any first session with the client is walk through this model, taking a recent experience of theirs and putting it into this model. Her seferinde her hastaya ilk başta yaptığım, seçimde yaptığım aslında uygulama burada aynıdır. Bilimsel modelin kendi genişletilmiş halini onlara uygulayıp buradaki düşünceleri, her elementi nasıl yansıttıklarını öğrenmeye çalışmaktır. Davranışsal, düşünsel hisleri ve fizikalit kısmındaki ilişkiyi kurmaya çalışmaktır aslında. Her seçimde yapmak ve uyguladığım yol. Now, in interest of time, I'm going to walk through the example rather than role play it with you. But for example, I might ask a client, can you think of a time the last day or two when you felt really badly or you weren't happy with how you performed? Burada sorduğum sorulardan bir tanesi yapılan çevreyle alakalı olarak da sorduğum sorulardan bir tanesi aslında şudur. Sen geçen günlerde, dün veya dünden önceki günde herhangi bir durumda, herhangi bir kısımda, hayatının bir kısmında kötü, depresif hissettin mi ve ne zaman, nerede hissettin? I'll ask them to describe the situation, not in great detail, but enough that I can know what was going on. Çok aşırı alakasız detaylar yapmak yerine burada belli bir detay alıp olayın ana temelini anlamaya çalışırım. For example, we had an example last night in a class. A person was visiting a friend, helping to wash the dishes, accidentally dropped one of the glasses and it broke. And the friend got annoyed with them for breaking the dish. Daha geçen akşam buradaki iki öğrenci arasında geçen bir diyalogda aslında bunu görmüş oldum. Bir tane öğrenci mutfakta bulaşık yıkarken bir tane bardağı düşürdü ve bunun üzerine diğer öğrenci bir sinir belirtisi gösterdi ve sinirli olduğu fizikalitesinden anlaşılmış oldu. First thing I want to know is right at that moment, how did you feel? And in this case, it was angry. İlk sorduğum soru nasıl hissettin kendiniydi ve onun verdiği cevap da öfkeli olmaktı. Then I'll pop over to the physiology. What was going on in your body? And in this case, it was I got really tense and hunched up my shoulders. Peki burada vücudunda nasıl değişimler gördün? Yani herhangi bir omzunda herhangi bir gerileme, öfkeyi gösterecek bir belirti oldu mu? Then I go to the behaviors. What was your behavioral impulse? Not necessarily what you did, but what did you think you wanted to do right at that moment? In which this case, it was yell back at my friend. Peki bu sırada yapmak istediğin davranış hangisiydi? Burada önemli olan şey yaptığın davranış değil, yapmak istediğin davranış. Kafandan geçen davranış buradaki asıl şemayı belirleyen davranıştır aslında. Orada yapmak istediğin şey arkadaşına vurmaktı mesela. And Ya last da but not, bağırmak. I'm sorry, let me let you finish. Thank Last you, but it's not, finished. I'll go to the thoughts. Right at that moment, what was going through your head? In which this case, it was she shouldn't give me a hard time. I wouldn't do that on purpose. Burada kafasına geçen düşünce ise aslında e, onu ilk önce onu sordum. Kafasına geçen düşünceyi ardından, davranışın ardından ve gelen düşünce de bana bu kadar kızmaması gerektiği, haksızlık yaptığıydı. Çünkü bu kadar bağırılmaya gerektirecek bir davranış yaptığımı düşünmüyordum. Now we have an example of the cognitive model. The person in the role play was angry because they thought their friend was applying a should uh, unfairly. Burada bilinçsel modelin bir örneğini görüyoruz. Burada iki tane arkadaştan bir tanesi içinde bir acı, bir incinme hissediyor ve bunu kendi rızasıyla olan bir durum, karşı tarafta olan bir durumdan dolayı, çevresinden dolayı hissediyor. And then I asked, just for curiosity's sake, suppose you had thought to yourself, what a clumsy fool I am. I'm going to lose my friend. How would you have felt? Ardından ona bu şemayı bir daha yürütüp ilk düşünceden başlayıp şu soruyu sordum. Ya şöyle düşünseydin nasıl ilerlerdin? Ben sakar bir insanım. Umarım arkadaşımı bunun yüzünden kaybetmem. And in that instance, said the person interpreted it that way, they might have felt sad or maybe anxious about losing a friend. Bu düşüncenin ardından geçen mood kısmında da hissettiğin kısım üzülme ve depresyon olabilirdi. Çünkü burada arkadaşını kaybetmenin verdiği olasılıkla kendini üzmüş olabilirdin. The point is that different interpretations drive different moods, physiology, and behaviors. And we always want to see what the interpretation is.
Buradaki önemli anlayacağımız kısım ise yorumun buradaki şemayı etkilediğidir. Buradaki bizim ilk başta verdiğimiz düşünce bizim modumuzu, davranışımızı ve fizikalitemizi eş zamanlı bir şekilde etkiliyordur. Now, I point out to the client there are at least three different places we can intervene. We can adjust the physiology, taking a walk, exercise, meditation, etc. We can change the behaviors if what you're doing isn't working, try something new, or we can examine the accuracy of your beliefs, or we can do all three. Burada tedavi kısmında ise birkaç tane yapma ihtimalimiz olduğu şeyler vardır. Mesela fizikalite kısmında buradaki fiziği değişecek bazı şeyler, egzersizler, meditasyonlar, yogalar, rahatlatma hareketleri burada fizik kısmını değiştirip buradaki döngüyü olumlu bir şekilde değiştirebilir. Ya da davranış kısmında davranışı değiştirip yeni bir şey deneyip, yeni bir davranış şekli deneyip bunun faydasını görebilirler. Son olarak da buradaki inançların, buradaki düşüncelerin kontrolü, kendi içindeki sorgulanması da bu döngüye faydalı olabilir. Ya da hepsini aynı anda yapıp bunun faydasını görmeye çalışırız. In brief, in about 10 minutes, I can give a client an example of what we'll be doing over the next weeks or months. 10 dakikalık görüştüğüm bir session'da 10 dakika görüştüğüm bir hastayla yaptığım görüşme haftalar, aylar sonrasının belki de e, örüntüsünü ortaya çıkarabilir bu şekilde. I then ask, what do you think about that? Does that sound okay to you? Sometimes it is, sometimes it isn't. Either way, it's either a good starting point or it's a good basis for discussion. Bunu ilk önce ona sorarım nasıl iyi, bunun hakkında ne düşünüyorsun diye. Ya der ki iyi hissediyorum ya da der ki kötü hissediyorum. İyi hissediyorsa zaten iyi olur ve bunu konuşuruz. Kötü hissediyorsa da konuşmaya başlamak için güzel bir sohbet başlangıcı olur. See what my thing is. A bar is there. Okay. Um, I'm going to skip past this. This is the rationale for the self-monitoring because I want to show you the self-monitoring. One of the first things I would do with the client, usually set it up near the end of the first session, is to ask them to keep track of their moods and their behaviors over the next couple of days. Buradaki kendini izlemeyi geliştirme kısmını geçip diğer kısma geçeceğim ve bu kısımda da yaptığım egzersiz belli hareketler, belli olaylar verip bu kısımdaki onların yaptığı davranış, düşünce, fizikalite ve mood kısmına sorgulanmasını sağlamaktır. And I'll use this to introduce the less complicated client. Bu da benim bahsettiğim gibi daha az komplike olan hastaya, bugün konuştuğumuz ve konuşacağımız olan hastaya sunduğum ödevlerden bir tanesi. The gentleman was a middle-aged sculptor by training, an artist, and he'd been teaching for about the last 15 years in a liberal arts college. Bahsettiğim hastanın temel özellikleri orta yaşlı bir gentleman, bir eğitimini aldığı bir şekilde sanat eğitmenliği yapıyor. Yaptığı alanda heykel yapmacılık ve bu alandaki öğretimini 15 yıldır devam ettiriyor. The college he was teaching at had some financial problems. They had to eliminate their entire art department. There were only three of them, but they all lost their jobs. En sonki işinde en sonki bulunduğu çalıştığı kolejde maddi sıkıntılardan dolayı sanat departmanındaki herkesin atılımını sağlamak zorunda kaldılar. Zaten 3 kişi vardı ama hepsine de yol gösterilmiş oldu bu finansal sıkıntı sonucunda. He came into treatment not for depression, but for vocational counseling. And his complaint was he had this dead end job, and how could he not be sad and depressed when he was stuck? He was working as a handyman in a condominium complex, nothing he'd ever trained for. Burada bana ilk başta geldiği sebep aslında terapi değildi. İşe bağlı olarak danışma kısmı olarak geldi bana ve burada dediği şeylerden bir tanesi de şuydu. Ben nasıl şu anda depresif hissetmeyebilirim ki? Sonuçta şu anda yaptığım işten çok bağımsız bir şekilde hiçbir ilerisi olmayan bir iş yapıyorum ve bu işte yaptığım bu işte hiçbir eğitmenliğim, hiçbir aldığım eğitim, ya hiçbir verim kaynağım yok. Now, I asked him to do something very simple. About once an hour, just write down where his mood was on a 0 to 100 point scale. 0 is the worst you've ever felt, 100 is the best you've ever felt. Burada yaptığım egzersiz şuydu. Çalıştığın saatler boyunca her saat başında bir kez kendi modunu puanla.
Sıfırdan 100'e kadar, sıfır en düşük olan mod, 100 ise en yüksek, en kendi mutlu hissettiğim mod olarak sınıflandırıp bunu her saat başına uygula. Also, maybe in just a couple of words, what you've done over the last hour. Aynı zamanda aynı anda aynı sayfaya birkaç tane de o sırada yaptığın ya da o zaman aralığında yaptığın hareketler birkaç kelimeyle anlat demiştim. Also, if you've had any kind of pleasurable experience, put a P in the box. Bir de herhangi bir keyifli aktivite, mesela herhangi bir mesela kutuya işemek gibi. And if you've had any kind of mastery experience where something seemed hard, but you did it anyway, put an M in the box. Burada herhangi bir zor gördüğün ama yine de yaptığın bir iş varsa bunu da sayfaya doldurabilirsin. Now, the far right-hand column is Sunday. The far left-hand column is the next day, the Monday. This is a fellow, recall, who came in saying that he had a reality-based depression. How could he not be depressed being stuck in this dead-end job? Look at his Sunday, look at his Monday, and see if anything pops out for you. Buradaki grafikte S ile başlayan kısım pazar, ondan sonraki kısım ise Monday yani M harfini pazartesi gösteriyor ve bu kısımdaki şeyi şu anda incelemenizi istiyorum. Buradaki işinden dolayı kendi depresif gören insanın günlere bağlı olarak hissettiği hislerin farklılığını nasıl görüyorsunuz şu anda sizce? Let me give it just a minute. If anybody notices anything, please let us know, and otherwise I'll go on and tell you in a minute what I saw. Şu anda bir ara verip size şu an şunu sormak istiyorum. Şu anda burada ne hissediyorsunuz, ne gördünüz? Eğer gördüğünüz şey, yani bir şey görmediyseniz ben bir dakika sonra çünkü buradaki ilk gördüğüm şeyi size anlatmaya başlayacağım. How did Sunday compare to Monday in terms of mood level and activity level? Sizce pazar ve pazartesi arasında mood değişimi yani mutluluk ve his değişimi ve aktivite arasında nasıl bir farklılık söz konusu? Sunday, he's a lot less active and his mood is pretty flat. He's not leaving the house, he's watching television. Mood almost never gets over 30. I think the one time was in the evening when he takes a bath. Pazar günü yaptığı herhangi bir aktivite yok. Herhangi bir keyifli ve herhangi bir aktivite yok ve bu yüzden de çoğu zaman modu 40-30'un hatta aşağısında, sadece bir defa akşamleyin banyo aldığı zaman 30'dan 45'e bir çıkışını görebiliyoruz. Monday, when he goes to work, this dead end job that's the source of all his misery, his activity level is higher and his mood is much better. Pazartesi günü ise gittiği işte ve çalıştığı zamanlara baktığımız zaman yaptığı işlerden dolayı, herhangi bir iş yaptığından dolayı modu çoğu zaman için puan açısından çok daha yüksekte pazara kıyasla. He was quite surprised. He didn't tell me that a couple days earlier, the first time we met, and he didn't know. He wasn't aware of it. He just did better when he was at work than when he wasn't at work. Burada buna kendisi de çok şaşırdı bunu gördüğü zaman ve bunu bana söylememişti. Birkaç gün sonrasında bunu konuşup bu sonuca varmıştık. Ve buradaki kısımda ise işe gittiği zaman, beğenmediği işine gittiği zaman yaptığı aktivitelerin ona daha çok keyif verdiğini o da şaşkın bir şekilde görmüş oldu. And what was evident was we didn't need to work on his do anything with his time at work. That was taken care of itself. We wanted to work on the weekends and the evenings to see if we could get him doing different kinds of things, see if we could get his mood up. Burada yapmamız gereken şey aslında yaptığı işe odaklanmak değildi. İlk geldiği sebebe odaklanmak değildi. Çünkü o kısım zaten kendi başına halloluyordu. Buradaki odaklanmamız gereken kısım çalışmadığı zamanda yaptığı boş kısımdan kaynaklanıyordu. Ve bu yüzden bizim de odaklanmamız gereken kısım cumartesi ve pazardı. Yani işe gitmediği, boş kaldığı zamandı. I asked him if there's anything he might like to do the coming weekend that he was too depressed to do. Burada sorduğum sorulardan bir tanesi de herhangi bir işi çok depresif olduğundan dolayı yapmadığın bir iş oldu mu? He said, yes, there was a Picasso exhibit that had been touring the United States. It was in Twin Cities where we were at the time, and he would have liked to go see it, but he was just too depressed. O bana verdiği cevap evetti. Dedi ki Picasso'nun herhangi bir sanat gösterimi olacak
onun yaşadığı şehire yakın bir yerde ama çok depresif olduğundan dolayı iş olmamasına rağmen, zamanı boş olmasına rağmen gidemedi. Depresif I asked him, olduğundan dolayı. sorry, I asked him, what were the steps you'd have to go through to get to Picasso? Benim ona sorduğum soru ise Picasso'ya gitmek için hangi aşamalardan gitmen gerekiyordu? He said, well, I'd have to see is it still in town, number one. Can I get tickets, number two? See if my wife wants to go, number three, and a couple of other things. Yapması gereken şeye sorduğumda bana verdiği cevap ise şuydu. Bir, ilk önce bakmam lazım herhangi bir yerden ki Picasso'nun hala sanat gösterimi şehirde mi? İkincisi, bakmam lazım herhangi bir bilet müsaitliğinde var mı? Üçüncüsü, acaba karım benle gelmek ister mi? Ve birkaç tane daha şey daha saydı. Had him write down those things on a little sheet of paper. He had a list of about a half dozen things to do, and I had him do the first thing right there in the office, which was call the art gallery and see if it was still in town. Buradaki yapması gereken şey belli başlı yerlerde belli başlı şeylerin olmasını ve kontrol edilmesini sağlamaktı. Mesela ofise gidip takvimden bakıp herhangi bir onun müsait olduğu zamanda hala gösterim devam ediyor mu? Biletlerin müsaitliği ve işte karısının gelmek isteyip istememesi konusundaki kontrolü çok az kısıtlı bir zaman içerisinde hallolabilecek bir kısımdı. It was. He could get tickets. When he checked later that evening, his wife was delighted to get out of the house on the weekend. They went to the exhibit together and had one of the nicer times they'd had in recent months. Burada bileti bulup normalde hafta sonu evde kalmayı planlayan karısıyla beraber gidip buradaki şeyi gördüler. Picasso'nun sanat gösterimini gördüler ve dediği şeyden baz alırsak eğer haftalardır belki de aylardır geçirdiği en güzel zamandı. What we did was a basic behavioral activation strategy. It's kind of the middle down, the graded task assignment, sometimes called chunking. Bizim burada yaptığımız şey aslında burada konuşacağımız olan davranışsal aktivasyon stratejisinin basit bir örneğiydi. Şu anda bunu konuşacağız. We took a big task that he'd think about it, then get overwhelmed and not even start. Took a big task, just broke it down to about a half dozen steps, wrote them on a sheet of paper, let him cross each one off as he got it done. Buradaki yapılan kısımda işte bir örnek buradaki yaptığımız iş olsun. Bunu yarıya bölüp ya da herhangi bir şekilde yapmaktansa sırf depresyon ve kendi içindeki tembellikten dolayı bu işi erteleyip ya da hiç yapmamasını görüyoruz. One of the things he hadn't done over the last 3 years was applied for another teaching job. 3 yıldır yapmadığı işlerden bir tanesi de iş yapmadığını düşünmesine rağmen herhangi bir iş başvurusunda bulunmamasıydı. Now, I didn't know how sculptors applied for jobs, but basically they put together their portfolio. They take pictures of the things that they've sculpted, they put them in like a photo album, and they send them out to places that might be hiring. Ben burada ilk başta bu vakaya baktığım zaman şeyin farkında değildim tabii ki de. Nasıl herhangi bir heykeltıraşçı herhangi bir işe başvurabilir ama öğrendiğim kadarıyla bir tane portfolyoyu bir araya getirip yaptığı heykelleri, fotoğrafını, herhangi bir fiziksel kanıtını getirip oraya koyup ardından bunu bir yere başvurmak istediği yere başvurmasıyla sağlanıyordu. And after the success of Picasso, we just tried the same thing to get his portfolio put together. Biz de bu yöntemin aynısını yapıp herhangi bir yere başvurmasını sağlamaya çalıştık. Each night after dinner, he'd go out in the garage and do one step, but only one step. Her akşam yemeğinden sonra garajına inip bir tane aşama yapardı ama sadece bir tanesini. Within a couple of weeks, he had multiple copies of his portfolio. He was mailing them around the area to see about teaching jobs. Birkaç hafta sonra çoktan bir sürü portfolyo edinmiş ve bunları da şehrinde yakın bulduğu yerlere dağıtmaya başlamıştı bile. Now, I didn't have to know any of these things. He knew how to do them. He wasn't doing them because either he didn't think they would work or he didn't think he'd feel good if they did. And we just broke it down simple steps, take it one step at a time, easier for him to engage in those behaviors. Burada ben nasıl yapılacağını bilmiyordum, bilmem de gerekmiyordu zaten. Bilen kişi oydu ve burada yapması gereken şeyi bütün olarak gördüğü ve gereksiz gördüğü için yapmıyordu depresif olduğundan dolayı. Ben de burada bu işi birkaç tane bölüme bölüp bu işin gözündeki büyüklüğünü kaldırıp her seferinde bir işin bir kısmını yapmasını sağlayıp sonunda ise bu işin meyvasını yemesini sağlamaya çalıştım.
We didn't need to increase his willpower at all. We simply needed to make the task more concrete, break it into a couple of steps, and so he wasn't getting overwhelmed with the magnitude. Burada irade gücünü arttırmaya çalışmaktansa gördüğü işi bölmelere bölüp buradaki işin zorluğunu onun gözünde azaltmaya çalışmaktı amacımız. Gotcha. Let me stop here. Ask any other thoughts or questions on this stuff before I go on to the thought records. Burada herhangi bir soru var mı? Şu anda bir ara vereceğim çünkü. Herhangi bir sorusu anlamadığı yer olan kısım varsa eğer şu anda soru alabilirim. Okay. Stephen, how long is the treatment? I'm sorry, how long was what? How long was the treatment? How long does it take? For this gentleman, relatively, he was severely depressed, but not complicated. We did 20 sessions over 12 weeks. Yeah, okay. And the last, maybe third of therapy, he was largely asymptomatic. We were just chatting about stuff. Yeah, okay. Thank you. Another comment. I'm sorry, let me let you finish. Thank you. That was it. Gotcha. One other comment is virtually every study that's been used to test cognitive therapy, it's best if you if you can see a client at least twice a week on outpatient. If you have to wait 7 days to see them the next time, that's too long. They've forgotten most of what you worked with the last time. It's like pushing a rock up a hill. And you don't have to do it more than about the first couple of weeks, month or so, and then you can space it out later on. But start with more frequent sessions if you can. If I'm seeing somebody, an inpatient, I might do it 3 or 4 times a week, morning and evening. Stop by in the morning, set something up, come back and check in the evening. But much shorter sessions, maybe 10, 15 minutes there. Let me advance. Thought records. What we just talked about were some of the basics of getting somebody activated behaviorally, really helpful stuff to do. And that's the essence of behavioral activation, that whole other approach to therapy. Burada düşünce rekordu kısmına yeni bir slayta başlayacağız ve buradaki slaytta ise buradaki duruma karşı gösterdiğimiz, hissettiğimiz duygu, otomatik düşüncemiz, buradaki verdiğimiz alternatif cevap ve buradan sonra çıkan sonucu inceleyeceğiz. The other major thing that I want to do comes back to Eleanor Roosevelt is encourage people to examine the accuracy of their beliefs. Burada Eleanor Roosevelt'in baktığı durumlardan bir tanesi de insanların kendi doğrularının doğruluk oranını bilmelerini sağlamak. This is a thought record, automatic thought record, and I want to draw your attention to near the bottom, there are 4 questions, 1, 2, 3, 4. Take a look at those for just a moment. Bu ben şu anda size gösterdiğim şey düşünce rekordu, düşünce kaydı ve buradaki benim size asıl göstermek istediğim şey birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sorulara dikkatli bir şekilde bakıp kendi adınıza incelemenizi sağlamak. Biraz bakın lütfen. I do this over and over with clients. I'll raise these questions when we talk. I'll encourage them to raise the questions for themselves. I want this to become a habit for them. Hastalarıma bunu uygulama şeklimde ise buradaki aynı benzer soruları onlara yöneltip buradaki soruları kendi başlarına, kendi işlerine cevaplamalarını sağlayıp bunu bir alışkanlık haline getirmelerini sağlamaya çalışmak aslında. What I want to do is break up the rumination, not go from one negative thought to the next, but the first negative thought, what's my evidence for that belief? Or is there an alternative explanation other than the first one I just came up with? Or even if it were true, how bad is it? Implications. Buradaki durumda gösterilen kısımdaki negatif düşüncelerdeki birinci negatif düşünceye bakmak, ikincisine bakmak ya da buradaki sonuçtaki ne kadar durumun gerçekten de kötü olduğunu farkına varıp durumu başlı başına analiz etmek. And I'll do that with the client in sessions, but I also want to teach them how to use something like the thought record so they get good at doing this on paper, getting their thoughts out of their head and down on paper where they can really work them over. Burada birkaç session'da hastayla beraber bunun üstünden geçmeye çalışırım. Ama belli bir süre sonrasında ise belli bir çalışma kısmı geçtikten sonra ise bunu onların kendisinin yapmasını sağlamaya, işte kalem, kağıt alıp kendi başlarına bunların kendi ellerinden çıkmasını sağlamaya çalışırım. Dediğim gibi bir alışkanlık olarak. Now, the first row gives us a nice example. İlk durum bize iyi bir örnek olarak gösterilebilir aslında. One of the other things he hasn't done over the last 3 years is pay his income taxes.
son 3 yılda yapmayı veya yapmayı başaramadığı başka bir şey ise vergilerini zamanında ve yeterli bir şekilde ödeyememek. So he's gotten to Picasso. He's gotten his portfolio put together. Things are going better with his wife. He gets up on an early Sunday morning, still at early morning awakening, about 4 in the morning, and decides he's going to put his financial affairs in order. Burada birkaç tane iyi şeyi Hasan hayatında aynı anda görüyoruz. Picasso'nun şeyine gidiyor, sanat gösterimine gidiyor ve bu onun hayatında iyi bir şey olarak gösteriliyor. Ardından e, karısıyla olan durumları düzeliyor, portfolyo hazırlıyor kendi mesleği için. Ardından vergi kısmındaki olan bu kısmı görüyoruz. He goes downstairs, makes a cup of coffee, goes into the basement where he's got a big box that held all the records he's being paid under the table, black market, and he gets overwhelmed with what could happen to him if he tries to go to the IRS and tell them he hasn't been paying his taxes. Bu durumlar yaşandıktan sonra garajına gidiyor. Eski bir siyah kutuyu açıyor ve o kutunun içinde ödemediğine dair belgeleri taşıyan vergilere bakıyor ve şu anda ve o anda şunu düşünüyor. Eğer ben şu anda devletin bu vergi işiyle uğraşan e, dairesine gidip ben bu kadar vergimi ödemedim dese ne olur? Ve bunun karşısında bir çaresizlik, bir sıkıntı hissediyor. He sinks down on the bottom step, ruminating like crazy about what happens to artistic types who get sent to prison. Şu an ve o anda düşündüğü şey ise e, oradaki garajdaki bir yere oturup bu sanatsal karakteriyle, kişiliğiyle nasıl bir şekilde hapise gireceğini düşünmek. After about 5 minutes, he gets himself back up, goes back upstairs, gets another hot cup of coffee, and pulls out his thought record to write it down. 5 dakika sonrasında tekrardan da yukarı çıkıp bir tane sıcak kahve daha içiyor ve ve ardından Yeah. ve ardından da gidip bu vergi hakkında yakmaya karar veriyor. In the situation column, not getting filing and lots of other stuff done, but what he meant working on his taxes. Yine çalışma kısmındaki azimsizlik ama buradaki kısımdaki asıl konu vergiler ve bunların ödenmesi gerektiği. Next column over, the emotions. He's anxious, he's sad, and he's angry, and he rates about 85%, very strong. Ve buradaki hislerine baktığımız zaman da hissettiği hisler endişe, korku, anksiyete ve buradan sonra yaptığı aksiyon da bunu destekleyen şekilde. His automatic negative thoughts, third column, a failure again. I never get my work done. I'm no good. Rates that all very strongly, believes at 85%. Ve üçüncü kısmında gördüğümüz gibi de e, düşündüğü şey buradaki yüksek seviyede olan anksiyete seviyesinden sonra düşündüğü şey ise burada görülebildiği üzere ben bir daha bir işimi doğru yapamayacağım üzerinde oluyor hisse bağlı olarak. I'm sorry. In the alternative responses column, he starts to apply the three questions down below. For example, let's stop here and let you translate. Buradaki kısımdan sonra ise 3 tane soruyu alttaki gördüğümüz kısımda olduğu üzere kendisine sormaya başlıyor. For example, he uses the evidence question. Is it true I never get my work done? Çok mu erken şu anda ben asla kendine sorduğu sorulardan ilki de şöyle oluyor. Şu an çok mu erken ben bu işi beceremeyeceğime dair. Turns out it's not true. Fourth column, I've gotten filing and other work done in the past. Ardından düşündüğü şey ise aslında çok da önemli değil. Ben geçmişte de böyle sıkıntılarla karşılaştım ve bu konulardaki sıkıntıyı başarılı bir şekilde çözebildim. O yüzden çok da doğru değil diyor. And he's got evidence. He got to Picasso and he got his portfolio put together. Picasso sanat gösterimine gitti. Ardından kendi portfolyosunu tekrardan topladı ve bunlar da aslında işleri yapabildiğinin kanıtı kendi için. But he's still not getting his taxes put together this morning. His explanation was, I'm no good, I'm a failure. Now he's going to apply the alternative explanations question, see if there's another explanation for why it's not working this morning. Şunun da farkına varıyor. Çünkü bir tane vergi kısmındaki sıkıntıdan dolayı kendi kafasında düşündüğü şey ben şu anda bunun için yeterli iyi değilim oluyor. Buradaki yakın zamanda yaptığı başarılara rağmen. Bu yüzden de burada vardığı sonuç
olumsuz oluyor ve buradan sonra alternatif bir cevaba gitmek zorunda kalıyor. Çünkü yaptığı başarılar yakın zamanda olmuş başarılar zaten. Turns out he went about it the wrong way. To get to Picasso, he took a big task broken into small steps. Get his portfolio put together, he took a big task broken into small steps. This morning, he tried to get everything done all at once. He got overwhelmed. Burada yaptığı hata ise şöyleydi. Picasso örneğinde yaptığı durum, Picasso sanat gösterimine giderken bunu parça parça yaptı. Bilet olsun, işte karısıyla konuşma olsun vesaire olsun. Diğer kısımda ise yine portfolyo kısmında her seferinde bir kısmı çözmeye çalıştı ki buradaki sorun bölümlere bölünmüş oldu. Ama son kısımda işe vergi kısmını hep birlikte yapmaya çalıştığı için ve bu durum ona çok daha sıkıntı verdiği için bu iş onun açısından başarısızlık olarak yorumlandı. Notice in the outcome column, his degree of belief has dropped from 85% down to 45%, and his affect has dropped from 85% down to 50%. Buradaki grafiğe baktığımız zaman ise sonuca verdiği istek ve güven %85'ten %40'a, buradaki rahatlığı da yine aynı oranda düştüğünü görüyoruz. He goes back downstairs, grabs a handful out of the box, brings it up, sorts it through, does that 5 or 6 times that morning, enough for that day. He's going to come back and finish it another morning, but he's got a good start. Bunu yapmak için şöyle yaptığı zaman ise kutuyu alsa, yukarı çıkarsa, kahvesiyle beraber bunun bir kısmını yapsa ve diğer kısmını da yarın yapmak üzere ayırsa onun için oluşacak kısım ve kolaylık çok daha doğru olurdu. Now, within a couple of days, he's got his information in order. He's ready to go to the IRS. Diğer gün kendi kafasında belli bir düşünceleri toplayıp kendi kafasında Amerikan devletine vergilerle ilgilenen daireye gitmeye kendi kafasını hazırlamış bulunuyor. But wait, what if he comes forward and they throw him right in jail? He doesn't want to take that risk. Buradaki aldığı risk ve düşündüğü sıkıntı ise ya ben gittiğim zaman beni bu halimle hapse atmayı isterlerse ve hapse atarlarsa oluyor. He goes to the third question, the implications. And what he does very cleverly is goes to, in those days, they had phone booths. You can make an anonymous call to the IRS office and find out what they would do if he came forward. Burada yaptığı akıllı bir şey oluyor. Buradaki Amerika'da olan belli başlı telefon kulübelerinde gidip orada bir görüşmeyi düşünüyor. Çünkü oradaki görüşmelerde yapılan kısımda herhangi bir takip söz konusu değil ve buradaki gidip oradaki telefondan bilgi almak ve görüşmek istiyor bu daireyle. What they told him is if he came forward voluntarily, he might pay a fine, he would pay a fine, but they would not send him to prison. Onların dediği şey ise şu oluyor. Belli bir ücret ödemek zorunda kalabilirsin ceza mahiyetinde ama ve lakin seni hapse atmak zorunda kalmayız ve seni hapse atmayız. Kendin gönüllü bir şekilde geldiğin sürece oluyor cevapları. He tried a different IRS office from a different phone booth, got the same message. Then he went in and he got taxes put in order, paid the back fine, and something that bothered him for 3 years was off his plate. Ardından başka bir telefon kulübesinden yine aynı şekilde aynı yeri arıyor ve ardından aynı olumlu cevabı aldıktan sonra evine gidip bu sefer yine aynı kutuyu açıp vergilerini bu sefer günü gününe belli bir aralıklara koyarak yapıp bu konudaki başarıya yine ulaşmaya çalışıyor ve 3 yıllık kendine verdiği zulüm de son bulmuş oluyor. Okay. Oops. And just back for a second. One of the things I like to do with the client is get them to draw an arrow from a specific automatic negative thought to the affect. See if I can make sense of that. We can make sense of that. And the other thing is to draw arrows from the specific automatic negative thought to the question that they used. For example, use the evidence question number 1 for I never get my work done, and the alternatives for number 2 that it's I just tried going about it the wrong way today. Burada yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de aslında otomatik düşünceleri, duyguları gösteren kısımla birleştirip birleşimlerini sağlayıp buradaki bağlantıyı kurup burada ilerlemelerini sağlamak. Aynı zamanda ikinci olarak da otomatik düşüncelerden alternatif cevaplara gidip buradaki kısımdaki yapıyı oluşturmak. Now, this is not magic. If you notice on the bottom row, look over in the alternative responses. If the client isn't working it, if they're not using the questions and looking for evidence, etc., it's not going to work very well. Gördüğünüz üzere aslında bu bir büyü değil. Buradaki yapılması gereken bazı şeyler var.
Eğer hasta kendine belli başlı soruları sorup cevap alıp belli başlı şekilde ilerlemiyorsa, belli başlı bu tabloyu mesela kullanmıyorsa buradaki alacağımız başarı söz konusu olamıyor. In the first row, he really worked over evidence, alternatives, implications. In the bottom example, he just came up with some aphorism. The present doesn't predict the future. And notice he didn't believe that very much. Didn't have, if anything, his mood got worse. So ain't Buradaki magic. ilk üç kısımda olan kısım ilk üç kısımda olan kısımda gördüğümüz bağlantı ve başarı kendi içinde ilerlerken son kısımdaki şimdiki zaman geleceği gösteremezdeki aldığı %20'lik başarı oranıyla tabii ki de herhangi bir başarı görmek zorlaşıp sıkıntıya düşebiliyor ve depresif olma kısmı, depresiflik yoğunluğu artıyor. Dediğim gibi büyü değil. I'll just finish the story with him. Over the 12 weeks that we worked together, he got over the depression, but he didn't change his job. Burada geçtiğimiz haftalar boyunca yaptığımız session'lar boyunca depresyonu kendi hissettiği depresyonu aştı. Ama işinden ayrılmadı ya da ayrılmak zorunda hissetmedi. It wasn't the job that was the problem. It was the way he was thinking about the job that was the problem. He got on top of that, he got over the depression. Buradaki sorun işi sevmemesi değildi. Buradaki sorun işi düşünme şekliydi. Bu kısmı hallettiğin zaman, düşünme şeklini hallettiğin zaman buradaki sıkıntı da kendi haline çözülüyordu zaten. About 6 months later, I got a call from him to say that he had gotten a new job. 6 ay sonra ondan bir telefon aldım ve yeni bir işe başladığını öğrendim. He'd been sitting in a cafe. Somebody asked to borrow his newspaper, and they started talking. Bir kafede gazete istediği bir garsonla beraber oturup konuşmaya başlıyorlar. The other person asked him what he did, and he said, "Well, I'm working as a handyman, but I'm actually a sculptor." Buradaki başka bir adama karşı özellikle söylediği cevap ise şuydu: ne iş yapıyorsun sorusuna karşılık olarak. Ben aslında marangoz tarzı ufak teknik olarak bir iş yapıyorum ama benim normalde kendi uzmanlığım heykeltıraşçılık. The guy said, "A sculptor, come out to Tonka Toys. That's where I work. And we one of the largest toy manufacturers in the world. And we hire sculptors to make up the scale models of the toys so the kids can play with them, see if they like them." Oradaki garson olmayan diğer adamın verdiği cevap ise şuydu: İstiyorsan gelip bizimle çalışabilirsin. Biz bu ülkedeki en büyük oyuncak şirketlerinden bir tanesiyiz ve bizim çalıştığımız yerde yaptığımız işlerde heykeltıraşlara iş var. Onlar buradaki oyuncakların yapısını diğer kısımlarda çalışmasını sağlayabiliyoruz ve onlar da çalışıyorlar, sağlıyorlar. He liked what he's doing now so much better than what he'd done before. No way he would go back to teaching, and no way he would have gotten that opportunity had he not been open to talking to people about his situation. He wasn't embarrassed. He was straightforward, and things worked out better for him. Bu kısımda yaptığı şey ilk başladığı kısımdan çok daha iyi bir yere gelmişti. Bu bilimi öğretmektense bu bilimi yapacağı bir alan bulmak onun için çok daha güzeldi ve bunun altyapısında ise bu yaptığı işten utanmayıp bunu kabul edip buradan sonra insanlarla konuşmaya başladıktan sonra bazı kapılar ona açılmış oldu. Two things critical for him. He learned, number one, how to take a big task and break it down into smaller steps. İlk önce öğrendiği şeylerden bir tanesini konuşacak olursak da bu önemli bir taskı, büyük bir görevi belli başlı parçalara bölüp ondan sonra ilgilenmekte parça parça. And he learned how to test the accuracy of his negative beliefs by changing his behavior. Aynı zamanda kendi düşünce ve sonuçlarını sorgulamasını öğrendi kendi başına. Belli başlı testler yaparak yaptığı ve düşündüğü inançların ve düşündüğü davranışların nasıl doğru olduğunu test ederek öğrenmiş oldu. I'll stop here for today. Open for any thoughts, questions, comments you guys may have. And tomorrow we'll come back and talk about the more complicated climb. Is there anything you guys want to bring up? Şu anda bugün bitirmiş oluyoruz. Herhangi bir anlamadığınız, soru sormak istediğiniz bir kısım varsa herhangi bir kısmını cevaplamak isterim sorularınızı. None? Okay. If anything occurs over the evening, feel free to bring up again tomorrow. Oh, I'm sorry. Raised hand, please. There's a question. Hi, I would love to ask a question. Is my voice clear? Yes. Okay.
It's really difficult to get an answer while asking a resistant patient to find evidence of automatic thoughts. What are your suggestions for this? Okay. Can you give me an example? Okay. I am asking him or her to an evidence for an automatic thought that what are your automatic thoughts about this situation? And she keeps like, I don't have any idea. You have to give me an idea about it. Or she doesn't think that she has an automatic idea about this situation. Gotcha. Gotcha. And give me So an we example of a can situation. keep going with her. I'm sorry, the last thing. Um, I'm stuck with her resistance because she doesn't want to believe that she have any um, automatic thoughts or Gotcha. that Gotcha. situation is really hard for me to keep. Gotcha. Okay. Now, uh, for example, what's something that she might like to be able to do that she's not doing now? Um, she has thoughts about that like she afraid of um she can suddenly kill herself by unconsciously. And So I she, said, um, what are the things that makes you think like that, or the automatic thoughts you have? And she's like, I don't have any automatic thoughts, like it just happens. oh, gotcha. Okay. So you're thinking about it, but it just pops into your head, right? Yeah. Gotcha. Okay, good. Not good, but I mean that makes it clear. Um, does she like to drink coffee? I don't think so. She's a teenager. She's a Teenager, she's oh teenager. Okay, 17. gotcha. Soft drink, milk, anything like that? Yeah, maybe. Okay. Would she go with you to a place that she likes and show you what she likes? Yeah. I would do that with her and say, now, and talk out loud if you would as we go through there. Um, and I would ask her I'm just kind of curious what you're thinking, how you're feeling while we do that. And I would go with her, make a field trip. Okay. And then I would always follow the affect, always follow the feeling. If she's a little anxious about bringing a stranger with her, if she's a little sad about not being able to do that as much as she liked to, et cetera. Whatever that affect is, I would start with the affect and say, curious, do you like to go with me to get a drink? Affect's coming up for you. Are you okay staying in this situation? What's your behavioral impulse? See what that is. Physiologically, what's going on in your body? I'd go back to that circle diagram and say, now, right now, what's going through your head? And what would she say? Although she thinks like that idea comes out at night. She doesn't I have see. anything. Yes, she doesn't The have suicidal thoughts anything come out at while night. studying or Gotcha. being with friends. But when she's alone and if it's night, she becomes worse. Okay, gotcha. And when she becomes worse, how does she feel? She And feel like I can't control myself. okay, by the way, that's a belief, not an affect. And when you think Yeah. you can't control yourself, how do you feel? What would she say? Um, I recommend to do her maybe you can focus on the time and your body and the place Yeah. you've been. The thing I would come back with her and point out and say, look, you do have thoughts, and it sounds Yeah. like they kind of scare you a little bit, and they probably drive in your affect. The ones most problematic for you are at night. Gee, we don't know if they're true or not,
a lot of folks might be inclined to have some suicidal thoughts, particularly if they think they're letting people down in their family, other folks. I don't know if that's going on for you or not, but I'd like for you not to feel awful. I'd like for you not to have suicidal thoughts and ruminations, but that sometimes happens. And that's what I would call an automatic negative thought. Yeah. You didn't ask for it, it just popped out. Yes. Now, So, I'd say we can then go on from there, talk about the feelings, the affects, etc. And maybe tomorrow, if you like, we can come back to a little bit longer on this. But she's giving you thoughts. She doesn't like to talk about them as thoughts. yeah. Cool. Yeah, thank you. Okay. Great example. And think about over the night, think if there's anything that we missed on that and how you might actually do that kind of thing with her. But she's having thoughts and feelings and impulses, and the impulses is carrying her. Thank you. Gotcha. Anything else, folks? I just say anytime I can't make sense out of what's going on for a client, or they can't seem to make sense out of me, I want to go back to that circle diagram. And I want to ask for an example, concrete, and then I want to track down what the situation is, what the feelings are, what the physiology is, what the behavioral impulse is, and lastly, but least, we'll come back to the thinking, if there's any thinking at all. Almost always there is. Buradaki kısımda grafiklere bakıp her şeyi ben sonuçta buradan çıkarıp bilemem. O yüzden grafiklerdeki kısımda verdiğiniz bir durumda hisler, düşünceler, duyguların nasıl olduğunu sizden öğrenip buna göre bir temel çizmek isterim. Soru kısmında vesaire kısmında siz iletirseniz de bunları konuşabiliriz. Yarın da zaten ayrıntılı bir şekilde komplike olan hastamızla beraber bunları tekrardan konuşacağız zaten. Okay. Stephen, Cool. thank you very much for the presentation and for enlightening and such a great evening. Thank you very much. And we'll see you. See you tomorrow, same time, same place. And can we take a photo if you would please join us? Can we take a photo? I'm sorry. Oh, yes, please. Yeah, okay. Arkadaşlar fotoğraf alıyor musunuz? Gotcha. What do I need to do on this end? Anything? I stopped the screen share. I'm done screen sharing. Okay. Evet hocam, alıyorum. You just have to pose. Good. Aldım hocam. All right. Cool. Thanks, guys. Yes. There's a problem. There's a problem in my cam. That's why I couldn't open it. I'm so sorry. Oh, yeah, okay. Take another one. Okay. Thank you Bye-bye. so much, Talk to you sir. tomorrow. Okay. Talk to you tomorrow. Take care. Much fun. Thank you so much. Thank you so much, Stephen.